Seáid do chupanin cafe. Gur mahad. Bhfuil rud a beilehait? Gaeilge. Well, túr me bad faoin riail. Caol le Caol is Leathan le Leathan. Is minic a bhí mhúnt ar láid faoin riail ach ní clú faoin spéad am faoi. Wel, I díal cafe a bhíimse ach ná bheadh an nimlíart. Le dúinn sa fuair me héantais cin cheart ar riail. Ní bheadh clú amsa cecha le Foghlaim le trú gart ar bhisin. Ach sásta an riail a bhíú chum. Cear go leor. Fech ar a gipín seo. Bhfuil a cipín seo Caol nó Leathan? Caol? Dír a chaid. Nis, fech ar a líróid seo. Bhfuil a líróid seo Caol nó Leathan? Leathan. Thar bór. Aber méid seo mí. Cho Leathan le líróid agus cho Caol le cipín. Cho Leathan le líróid is cho Caol le cipín. Right! Ní clú am faoin bhúilte go fóil. Céad iad na gotí Leathanna agus céad iad na gotí Caola? Siad a ógus hiú nó gotí Leathanna. Tá páilbeags na letrúí sin. Is féidir le líróid a chur isteach an tub, mar gheall go bhfuil siad cho Leathan le líróid. Á tuigim. Céad iad na gotí Caola? Agus í. Tá siad cho Caol le cipín. Ítach. Tuigim, go brid a ógus hiú na gotí Leathanna. Agus gúil siad cho Leathan le líróid. Agus gúil agus í cho Caol le cipín. Ach, cé chuig go gar se seolm Foghlaim le trú gart? Fech ar a bhucail cipín. Cén consan atá láran acuil agus lína faoi? Pí? Cén gota tar híomh an lábha clé din pí? Ai. Agus cén gota tar híomh na lábha deise din pí? Ai fada. Tá an riail Caol le feiceáil sa bhucail cipín. Nis, brenn ar bhucail líróid. Cén a consan atá láran acuil agus lína fóthub? T, H agus R. Haha! Cén gota tar híomh na lábha deise din na consan THR? A. Agus cén gota tar híomh na lábha clé din THR? Ó fada. Á tuigim me nise. Tá a ar chlé. Tá ó fada ar dheis. Tá an dá chota sin Leathan. Tá an riail Leathan le Leathan le feiceáil sa bhucail líróid. Cho Caol le cipín is cho Leathan le líróid. Caol le Caol is Leathan le Leathan. Gur míle maithad. Slán leat! What can't you bear out again?